And yes, so before the break, we dey talk about breast cancer matter. And to follow us discuss this matter, na Olomi Ethel, wey be cancer survivor. Plus, na she be the founder for Engraced Life Foundation, AKA Save One Breast. Ethel, we dey hail you this Kajad day. Good afternoon, my people. Thank you so much say you join our ogbonge news this Kajad day. Abeg, if you tell us how you been feel that moment when you realize say you been get breast cancer and how you take handle am last last. Okay, good afternoon, my people. My name na Ethel Olomo. I be stage 4 breast cancer survivor. Yes, stage 4. The first time when I go hospital, wey doctor tell me say na lump, he just tell me say every woman get lump at one stage or the other for im life. So then sef, I no even know wetin be breast cancer. Like, I no even really know say na serious matter. So after he remove the lump, they carry am go for biopsy. They no see anything, but I come dey sick. My breast come dey swell. I go another doctor. I dey do another test again, biopsy, carry the sample, go lab again, pathology, this thing. They no still see anything, but I just dey die small small, dey go. Na so almost four surgeries, they say corrective surgery. Because the breast just dey bring water, dey bring pus, wound dey the breast, pus dey come out. Not until almost 8 months going to 1 year into the matter before they come carry the sample that time for 2010, carry go obodo oyibo. Na that time they come say, ah, ah, this sample wey dem bring so, the person still dey alive, because this sample dey like dead body sample, so why una carry come? Because this one wey we video so na stage 4 breast cancer. Of course now, na that time so my whole life just come be like say e scatter, like wetin be cancer. I come dey wan go inside the matter to know wetin e be. Come be like say that time cancer na death sentence, but I come say, ah, this one wey dey say stage 4. Kukuma, all the hospitals themselves no gree accept me, even for Nigeria and abroad, because dem say make my people no even bother spend money, because this one don pass the one wey dem dey treat, dem no go fit treat this one again. Okay. So, Ethel, as survivor wey you be, and you still dey join body, dey help, or you still be convener of Breast Cancer Foundation, and wetin you fit advise people, you understand, wey dey face this kind of thing now, how dem go take go about am? Because some people dey feel say when dem don get breast cancer, na the end be that. But you, you be survivor. So wetin you go fit take advise them? Wetin I dey advise them be say, when you don notice this kind thing, doctor tell you say you get breast cancer. Plenty people no dey fit digest the news. Dem go just feel say na death sentence. But me now dey come tell una say breast cancer no be death sentence. And early detection na key. If dem tell you say you get breast cancer, brave up. You know say e no easy o. Brave up. As you don go, doctor don tell you so. Plenty people dey first run go church. No be say e dey bad to run go church o, but that church wey you dey run go so, na make pastor pray with you, give you courage. Then the next thing wey you go do na to find oncologist. No go live for church. Na im be the problem wey plenty women dey get wey dem dey die, because the cancer now don dey kill like malaria, because plenty people na lack of information and ignorance. Then the most ogbonge one wey dey kill them well well na fund. Okay. Breast cancer treatment no be 1 naira, na in millions. When I mean millions, millions of naira. Okay. So plenty people, one, they no get the money. Two, the information, because wey dem hear say e make breast cancer na death sentence. My sisters no dey hear. Okay. So Ethel, you dey hear me, right? Wetin we wan ask you now na be say, now you don talk say no be death sentence. No be death sentence. Yes, you say no be death sentence. Go live inside church. Okay. Okay. Now, the question we wan ask you na be say how dem go fit take prevent am, because a lot of people fit no know how to prevent this thing. And because inside this COVID-19 period now, plenty people now, dem dey deal with breast cancer, but the matter no dey open like that because COVID don cover am. So how you take fit advise make the matter be last last? During this time. My sister, I no be doctor. I no even doctor go fit tell you how to prevent breast cancer. Make nobody see us. Okay. Because as far as I'm concerned, I be 10 years survivor now. Till tomorrow, nobody know wetin dey cause cancer. So make nobody tell me say you're living healthy, you're not living healthy. It's good to live healthy. After all, too much of everything is bad. That's just the thing. Too much of everything is bad. But as far as we dey so, we never know wetin go fit prevent cancer. But the thing be say, just try live healthy. Then during this COVID time too, breast cancer people dey suffer well well, because I get one wellness support group so. Dem suffer because of COVID, they no dey accept people for hospital. So Because dem feel say anybody wey come na COVID. Even people wey get chemotherapy treatment to do, radiotherapy, dem dey suffer well well. Some of them even die in that process because doctors no gree accept them. Dem lock everywhere. In fact, as where I stand here so wey you dey talk to me, I dey for Lagos State University Teaching Hospital. Okay. Na one person wey our foundation dey help for ogbonge treatment, so na I come pay for her bill, so she dey take chemo. So the thing come be like say you must know person to push, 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 push before dem go accept you. And secondly, when people go come, so some people, like some people wey come today, she tell me say she come here 4 a.m. Some people wey she meet here, some no go fit take this thing today. You understand? Okay, so Ethel, you dey try talk say this period of COVID-19, dem no really dey treat people, and dem just dey focus on the COVID matter. Some of them come from another state, from far, far place, like that my person, so he come from Ikorodu. Dem don send plenty people back. Dem say today now, only 10 people dem go fit administer. Meanwhile, more than 50 people don come here. Wow. Say the other 40 dey go back. Okay. Dem don tell them say come another day. So na im be the matter. So make government just take help us for that matter. Okay, no problem. And thank you so much, Ethel. Ethel, thank you so much. Because of time, we go just get to wrap up this interview. And thank you. Say you be 10 years survivor now, and you still dey help people to comot from this badness wey breast cancer dey do inside we obodo. Thank you so much for your time, and make you get kaja day. Thank you very much.